Паян Чӑваш Ен пысӑк ӑсчахпа, Раҫҫей ӳнер академийӗн хисеплӗ академикӗпе, Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн тата Ваттисен канашӗн пайташӗпе Алексей Трофимов профессорпа сывпуллашать. 1969 ҫулта Ленинградри Репин ячӗллӗ живопись, скульптура тата архитектура институчӗн теорипе истори факультетӗнчен вӗренсе тухнӑ. 1971 ҫултанпа СССР художникӗсен союзӗнче тӑнӑ Алексей Трофимов искусствоведени наукисен докторне ӳссе ҫитнӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари институтӗнче ҫур ӗмӗр ӗҫленӗ ӑсчах ултӑ ҫул унӑн пуҫлӑхӗнче вӑй хунӑ. Икҫӗр ытла наука ӗҫӗпе ҫирӗме яхӑн монографи авторне пурте чӑваш халӑхӗн авалхи тӗнӗпе йӑла-йӗрке скульптурисене, ҫыруллӑ тӗрӗ эрешӗсене тарӑна кайса тӗпченӗ пирки аван пӗлеҫҫӗ. Вӑл авалхи чӑвашсен рунӑ ҫырулӑхне упраса хӑварнӑ палӑксене тупнӑ, унӑн алфавитне ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратнӑ. Трофимов пуҫланнӑ пуҫланипе ӗнтӗ эпир хамӑрӑн чӑваш тӗррине ӑнланма пуҫларӑмӑр. Вӑл илемлӗ анчах мар, вӑл символ, вӑл ҫав символ палли тесе шутлама пуҫларӑмӑр, ӑнланма пуҫларӑмӑр. Хам та эп ҫамрӑк чухне ун патне пырса ҫӳренӗччӗ. Кашни вӑл тӳрлетсе или сӗнсе панӑ сӑмах вӑл питӗ ылтӑн пек вӑл маншӑн. Халь те ӑна питӗ хаклап ҫавна. Ентешӗ, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов пуҫарнипе вӑл Тутарстанра ҫуралса ӳснӗ мухтавлӑ чӑваш ывӑл-хӗрӗ ҫинчен пысӑк кӗнеке хатӗрлесе кӑларас ӗҫе те хутшӑннӑ. Чӑнах та материалсем унӑн кӑштах пулнӑ уже, ахальтен каламан вӑл материалсем пулнӑ. Тата эпир ҫав мӗнсене ҫӗнетсе кайса нумай экспедицисем, эп пур экспедицине ҫӳреймерӗм, Алексей Александрович ертсе пынипе пӗр ҫичӗ-сакӑр унта та унтан та нумай пулӗ экспедицисем пулчӗҫ. Ӗҫ хыҫҫӑн ӗҫ ҫавӑн пек пулса пырать. Ӑҫта кӑна ҫитмен, мӗн кӑна туман. Вот питӗ лайӑх ҫавӑн пек ӗҫсем уҫӑлса пырса пирӗн Алексей Александрович ҫавӑн пек халалланипе вӑл пирӗн ман ҫуната ҫӗклесе ӳстерсе янӑ ҫуната мана ҫунатлантараканни пулчӗ тесе калатӑп. Тӑватӑ экспедицине кайса ҫӳрерӗмӗр. Тутарстанра эпир пулман чӑвашсем пурӑнакан районсенче пӗр ялта та пулман юлмарӗ. Пуринче те пулнӑ. Тӗрлӗ ҫӑлкуҫсенче пулнӑ, асамлӑ вырӑнсенче пулнӑ, паллӑ ҫынсемпе тӗл пулнӑ. Музейсенче, Пӳлер музейӗнче, Хусан музейӗнче, ун чухне Санкт-Петербурга кайса килмелле пулчӗ, этнографи музейне. Нумай-нумай материал пухрӑмӑр. Паха тӗпчевӗсемсӗр пуҫне вунӑ ытла ӳнер альбомӗ хатӗрлесе кӑларнӑ Алексей Трофимов икӗ хут литературӑпа искусство енӗпе тата пӗр хут гуманитари наукисем енӗпе Чӑваш Республикин патшалӑх премине тивӗҫнӗ. Сӑвӑҫ чунлӑ ӑсчах ҫавӑн пекех Чӑваш Ен, Тутарстан, Раҫҫей искусствисен тава тивӗҫлӗ деятелӗ. Ӑна нумай орден-медальпе чысланӑ. Тӗнче шайӗнчи шухӑшлавӗ Алексей Александровича унччен ӑслӑлӑхра никам шутласа ҫитеймен пӗтӗмлетӳсем тума пулӑшнӑ. 2009 ҫулта вӑл зороастризм, свар-пӑлхар тата чӑваш халӑх культури тӗпчевӗпе ӗмӗрсене ҫыхӑнтаракан ҫиппе тупнине тепӗр хут ӗнентерчӗ. Сӑварсем, пӑлхарсем куҫса килсессӗн кунта Атӑл ҫине вӗсем патшалӑх туса хураҫҫӗ. Ҫав вара кунта араб культури килсе лекиччен, мусульманство аталанӑ пуҫличчен, тӑхӑрҫӗр 21, 22, 23-мӗш ҫулччен кунта сӑвар-пӑлхарсем хӑйсен тӗнне тытса пынӑ, зороастризм тӗнне. Тӗнче аталанӑвӗнче чӑвашӑн чӑн вырӑнне тупса палӑртассишӗн ӗмӗр тӑршшӗпе ӗҫлесе пурӑннӑ Алексей Трофимовӑн ҫутӑ сӑнарӗ яланах халӑх асӗнче пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина.